Ya jadi begini, kalau untuk orang yang terjadinya itu harus ada gejala bangun berkali-kali, henti napas saat tidur. Tapi biasanya orang ketika sebelum lendirnya atau saluran napasnya itu kesumbat, teteh, itu sudah refleks miring sendiri ke kanan atau ke kiri. Karena orang tidur tuh ganti posisi kira-kira rata bisa 20 kali dalam semalam itu, teteh. Ya jadi sekarang itu ambil titik permasalahannya, bukan ngoroknya yang kita permasalahkan. Tetapi gemuknya. Kan semenjak nikah, si AA kan di usia 3 bulan udah mulai menggemuk. Tambah bahkan sampai hampir 20 kilo kan. Nah itu yang diperbaikin. Ketika gemuknya bisa dikurangin, otomatis segala kemungkinan komplikasi-komplikasi yang lain tadi akan menipis sendiri, akan menghilang sendiri.